Kene askerler ölgenini istemeyim. Kel, eski usulnı qullanayıq. Seniñ eñ küçlü askeriñ menimkine qarşı. Ahilles! Onı qaytarmağa isteyim. Ebet, gül kibi qadınnı qaytaracaq olasıñ. Dertim sevgi degil, acı intiqam almaq. Troyanı bütünley yaqmağance tınçlanmam. Mennen ketecemmi, ağa? Troya daa bir kimsege boysunmadı. Onı yeñmek imkânsız. Oña qarşı eñ büyük ordumnı çıqaracam. Bayrağım altına bütün qırallarnı toplaycam. Biz Ahilleske ve onıñ ordusına muhtacmız. Onı idare etmek degil, zıncırdan boşatmaq kerek, çünki öldürmek içün yaratılğandır. Troyğa ketseñ, zafer qazanırsıñ. Biñ yıllarca insanlar qaramanlıqlarıñnı ikâye etecek. Bu menim toprağım. Olar da menim halqım. Qardaşım ğanimet qazandı dep halqım azap çekkenini istemeyim. Şunı bil ki, iç bir Troya oğlu yabancığa boyun egmez. Aysa Troyanıñ oğullarını Aid bekley.